yuk dunga ya? Ya, yuk mang. Oh, nyama darop doi. Ya, beng me ai, kaju ayam. Wang me ngo darop don. Ya, beng den mura. Baji darop mane ya? Ma, ngo galong me darop don. Ema parta dungko. Baji darop mane lo. Baji manyong utbiong kai. Ha, utbiong kai ai. Ha, ha. Bajing a. Bajing. Ena bebeng aduna. Darop maine ya. Ya, aun ke bone ya? Apa aun doma e? Are angalo muyan de. Darop yang kuma. Ye beng hangko kom temu lo pai. Mama, aye hadem mato. Ngo engko emergency na. Ya, bajing ya. Tha darop gor tolo ngo agir kadu da. Lagan darop gor. Aro na kai ludu lang ko lumana kai duna. Len to kula ami toram duda. Nabi ngadung ke ngai. Nom me to tong ye, aba de dim na kai. Aba me ham namai ya, par poto. Ayo, aba du de kam hang, hang, nyameng hang. Pi ola, nuku ngo emergency dung. Beng dagir kua, rokong anam de. Agir konda. Engko, nom ngo hen na lukam. Be ngok lebar kiri be hilo no, kabo toka. Param ke badam nai. Engko dung. Agir em nulik tung ke, mum lo hajira ina mi dung. Yebom ma mal agirung imang pipa ma de lang lo de ke beli yebom nuna na. De ngo agire ke engko tung. Eton inyong ingo kano milik hilo ilik ilik do malom me dung. Iya me no hilo aing kiring kamo to ya. Ai ya, mo kabi hol. Ngo kale hok endan ya na. De la ko bom ko emergency la engko em dulu no. Ina nom toram hila. Ayo beng engko toka. Eke. Ager de kala iyem, no kala iyem, ngom lik toka, ngom ager oreng kama dudu to. Ngo kabi da iye. Aye, ngo engko. Long air mangkom na. Heke milo. Sama pin ma iye bana ngamai. No kabi toka. Aing kire ma iye kabo mam. No pai kama. No kabi toka. Aye, ngo engko dam. Huag yedung ke holai. Ma huag engko. Ingun ke pe. Ngo kom late ana na. Dan ako yu, de, yu bla late ana. De ho, huag kom dan dola. Aye, kawa toka i. Ngo aing kire bam ni, ngo ani am balik dia i. Ha, iya. Ha, de melo, ngo engko eko. Duo eko, ya, ma. Ya, beng, sangko nak te ode lai. Ma, aye, aye. Ngo emergency dong engko. Aing kire bam kom, enggerang la, engko lagi. Duo lagi. Aye, de mo kabi hol. Ha, ha. Ne engko, JCB ha, engko yang ngati ma ya. Ha, iya. Totong dan la. Ha. Ana de melo ngo engko bidan ka, kalat bidan ong ka ya. Ya, api neng foto orang tolong. Ma be engko aing kering aye do bom lo. Oh, anyong ko. Kanggor bi lagi apa? Ha, del aye, ngo to ya ye. Hanggo langko. Ha, aye. Ngo aye, ko tuli kira nala, kalat biong ka ya. Ha. Mem a? Mem. Hoi. Ya, open mai ai. Kono ka hajira lega dem na, lubo kam tokun. Oh, kai kon aul. Kai, kai, open hola la kai. Udah dan dulu lah. Dem open asi ko labi open. Ma, ai, mi, ai, asi mangko. Asi tu de kamar tu. Hajira lega dem na, lubo kam tokun. Oh. Kono ka muni lubo na. Oh, ai, dem lai. O mem, kono ka hajira lega dem na ngo ide ka kumai pe mai. Bajing en agere ke lule tu ai. Mo mang idung ai. Are no en bide mel ai deng ye motu ami ko kompang kumai ye kolok deng ko kami pai pun election ne atak long. De mel ami ko kom tu kak silororong ye pun minis lang kumai tu. De mel no ibi odan de mel ai de long ano ni na. Mem mon en na ke de agere pura ai biji ke. Are silororo pang no ibi ode mel ai deng ye. Ngo kom ami parang dutu. Du bayan do no ibi kumai dutu nam hilororo pang ibi ode nge ai denge election ne adak long de ami ko kom pang kumai. Ami mata nama kom pama nana. Mimi der lega long bajing nam hom election ne adak long lai agere tu lutu mo video pai kamai. Mo de en nang kumai nana. Ai aku mata to long. Ai ya de no kom aju ka long am lai. Mo ai ya jene tene ami ko menes ke ya. Pada kom pama kom ai. Pai kama no aju balo mang yo dan kom ati lo yo kumatu. Dai ya, ngo manage ke ya na. Ai, meme ngo dal doi ku ha. De Pajing agere ka lulik tu. Oh, ha, delo i. Ha. Ai. Nuakke murage ngin kamada. Nanyi mando kum rokom abu kum murage ngo inam de. Hinying ke election hem oyar muang ke yebo hila luki ok me nok ngok ke da. No de rokom konno ke nom ngom yemaem lutoda ngo tapul pado ke ye. Oyar muang ke yemaem lumotul. Nongom tom alam barbar tom alam hei tinam kamada. Nom luki ye nama nom lumam hem ai ani kumalo ai abing kumalo ai abu kumalo ke ye. De rokom nom ngo lutoda nok ye kolo hinying ngo yemai yeng udo kom ai ye. No dem jabardasti nok ye ko ulom ngom tom tinam kamada. Election dal ai muinam ana abu dongkom ye ani dongkom ai muinam eda. No dem barbar tom tite de tom te mung hak kelo hangkumai. No hangkumai, no hangkumai, ngo nom tom. Ngo hamai. Ngo nom tom kumai. Ngo hamai ekum holo. No ko tom. No barbar konno kere tom te ngo hamai. Ngo kom tom mai no hama hol hadan. Hamai ngo. No anyi ngareng kote kamang. Ai na ka di ne mui himai. Ai mui na malo ina mi ami luko luko yaoru. Nom de la mi yaom lu. Ko kang kiwan ko ko. Bigira ka aru di ne. Hinying ke ngok yebo hila jum, election hol yebo hila jum, nuna mo re ngok ekum hol mura geng kamada. Hangkumala, hangkumala, ngok ruma bim na, tom dam, ngok tom dam. Are, hinying ke election im ango de, kapa kapa isai. Oyar muang tak ke mengida, benguk kan de la, tum nam tu bia. Ngoda king tapir padok ya tona dai. Beknya. Tu bia ta. Ango de kola roko roko makane. Oh, bel, abang aku menanya ngoto ko akan. Ano ko roko roko mutta mana ke ayo. Ba, lagi lagi ke nabi bem nanya ko luki pakai lanyong ko lo pakai kina na. Marling ko bigam dona na. Ango de marnam bunam de mala eko malike to ko. Are kadun. Aba seddi ne. Pinye bang haya ba. Oh ha. Atola hina. Ha. Kai ango de hina atola. Marnam sarnam de mai matola holok. Eko malike tu lo aye ko. De gilas kamane ya? Gilas ya hina. Gilas ya ko. Lo baru masalah rokom rokom muda ika kamang. Rokom ika. Abe ngo rokom rokom makal. Lo muni ba ke. Mingko hinying ngo kene luti bom dun bek iko le ela rung kamai. Bot election holo. Lo baru konno ke tu ye mai lumo tu na lukom le bom dun na. Enam lekonam. Abu lu kolong nam, ayama, abu lu kolong nam, ye nam nam. Ngada king. Donye belo khadu melo, donye telo khangkuma dem, belu pada mang taddan. De, bero kumsung, de, abu lu kolong. Taye nama, leko nam, de, lu kom luang, inam leko mai mangang, leko nam. Na de, kom, iro kom. Ngo mam mengkai mam mengdan dolan. De hinying ngo ke tom alam melongom teke lega luti teteng kolong na hiro direct ke. Me ga mengdan naka. Lo baga lo dong ai. Pare politics de lo, election de lo, abu luko luko yemang komai da. Ngo abu du biru ngo hiking e komai. Biru ngo hiko luko de ngo tat tat tujum mada. Ela ne lo bagi kolong mar mengya kala ginam kita ngo da king. Big luko de leko e. Hiya nga hi ojin mata kam ya. Ngo big luko de amai. De ngo hiran. Dena party em kakala. Dena party em. Tapir pa dok ina ngo kom yedo, ye ke don. Oh. Dem be, oyar muang ke yela rung kam de, noluk party hol yela rung kam de. Oh. Bik ko kapak le tapir pa dok ke situation. Ma bik tere, ngoluk ke paya. Amo dai. Pai. Ngoluk ke paya. Apa lagi ngoluk ke paya? Noluk ke kal mera, noluk ke tadam mai pe. Na ngoluk ke wak pakai kam. Noluk ke mai do. Noluk ke mo wara mungam ma. Wak pakai do. Noluk party no wara lo do. Deila na ngo gawu ke ngo wara lo. Lu yu bom du na ngom kom na. Eko lo ngom dana lo baga. Abe, maku baje bu rokom rokom tidung kutana ya. Rokom rokom tidu le hal nokka kori tibi do. Aba election holo, ao tiba tiri yang kamai da. Election holo long. Ao nge hiang nge pung wendok ya tok dun. Der tok hina da meling milo loh duda. Idom no tingka si gori ye, no nanya pen ayama ni ya. Daya nama ayama de ngong muna memin. Ango de ko tat kiru lian dai. Nemak be mila liman duna. Ango de idokom ai. Election holo tu aba hel tu main engku. Biar he nga he pung wendok he endu dem tu hel meligi. Dena, dela ngoluk kam ruam darop yenam, ngoluk election lagi yenam, morning lokke ngoluk kom ingun tu. Dena, dela yenan tu ya, ya, nanta pala pama ya. Pala pama ya. Yam tinam de kom aidung, ngolu de rokom ro darop irop dan tu. Bajin noko meli ketola, yaru yaru ila duti ma, election hol tinam los tu. Ati ya. Tinam da tikama, tinam da nam dai. De milo, ango da ngokom, anyong kom udah kom kakam mata, iya hima ba tindu dem kenyan kumai ngo, mana mau kumul ya. Dudu ne de luma. Ma anyong ko bede. Abeng kom. Iyo kan tola. Beng tatung ko ngom tom dena na. Anyong ko ao langkan na. Beng tatung kede. Lu iyo bete ada ko ye. Ne de mai nane. Abu ya na tomro de mai. Ngo anyong ko, maong ko. Okara ai no inti bohoya. Ha, idom dem ai. Jadi dom tingong kai mela de ho, evening am tila. Ha, ha, ai. Dem plan na dem tingino to ka. Ai ya. Ada bilang oda, ngo tokong ku ka. Hina him pili goto hina, anyo. Ma aye ngo ma aye ngo ba ako beng tatung tom dulong anyo ngo toko dan ya. Ya lu ma. Na ya dung ga bohoya. Ma ango de hina. Ma ango de please aye ngo ma ya. Are ngo ba toko hina na. Ango de no ma ya ba election no. Biere pumu anu no no pumu apa hoya anu guna. Na delu mel lagi ko nau puye da pumu de bom de nau pula yuye da ate kamai. Ai tu nau de bom de. Ma darum darum. Ai de hem complete ma no ni kom kom kumai. Ma hem complete oi da. Ai ya. De mela. Ama mama ngarani ya? Ama buen matu. Ya it kola ketian. Ya it bela beng nanyi me oi oi nge kena bilat kan mula kejo ki ketian hangku ma ada da. Kolok ya bela engko kena. Kejo ki oi ken. Oi engkadon. Oi engkadon. Be engko tuka ke. Lo kete modi yan de. Dengko kete molla ekum de la de ma de yan. Taji na lo in kolok. Abeng holo abai yung diro de tu rom de. Abeng lu kolok na ko na tak tu de ho. Abeng hilajin lula de tu rom de. Abeng lu na mam kom ko na tak tu lagi politik de kom ai menam menam ini jam mai. Lam yang bibung ke lu kolok ide na mung ko kom kalang. Ye ingke big bim dagi ma yeri kemai lo baga. Kali dun be. Na na bulu party him lobak dona na. Lobak ena kama pamul de hol. Na, di doko ngo bulu party him lobak dong. Bulu party him mai payam dun na. Ingke panam de akone gilig ye de pay, akone gilig ye de pay. De MLA anyang ke bi lagi ye de. De dakom abu ye ko de la, abu de abu ye hidu da ani abu nge. Akone lumul bi pay ne, akone lumul tapir pado pay, akone lumul oyar muang pay. De mul long, vote bi ko lo hadol, oyar muang ma bi tapir pado ma bi ye lagi ye. Bulu elong de luhula, buk party he elong luhula de pura jat jat piona ma gela buk party na ye om de. Ingka ke abi de abi ke nang kom ila de. Ami luk long no, ami luko luko lok tad dakom. No lam ya mu he ko abu bubung ke luko lok tad de mu lo mu nam ka yong abu de abu ye politik de tu. Wa ke polo ye ko mai. Eku mera, eku mera ihi eku. Hu agam duk ko kada kom bubu mai kai ku naga. Dem mula hul bubu lu bom yum diro de gitu bom hiron. Abang lu kor hulok ibo yebo hidoru mula mula. Ai hol dengonam polo ai himatom nyon mun hi oi hol de ala bodam bidongam ai ai bo hi ku hol. Ingka bodam bi ala ka de ai bo hi ku. Atoko ki ingko kamilo. No kuak ke ti ti to ti de nom kang kumai da. Bubu min kai ku ni. Ai hol idam deke lega lutima. Ya idung ko mingko ko de mati modon. Denam at oyo bilel la mai oi kena ba. De da kom hanggore ko lagi hari dungku ke aba kemu yo aba ami kum de lo ingko dan ala bidim dak dola di bidola ingko en lu opo na ingko lu bo hile hiye da lu opo la. De da kom nokom ingko ma ka nokom mati tete na kom ko. Ngokolo la madun. Kadin nolu gima yen. Ya in me kom he giti mola. Nokon nokon belo. Gigo gigo ye lagi do. Ami ekum lo gima ka. Ngolum last lo vote bina la. Cross vote bitom lo kumilo. De gina la ngolo de mula gima re ko. No de mula gima kom. Party akon bede. Lug lug la. Akon de hilo melo. Pon kom ponyo hila. Bui ke del gila. Kemolo biang ge lagi mang. Ngolo de kom de ke mula gima re. De luna de kom. De luna de iyan na kom. No awe awe na no mehidun. Ngolu de mula gimang, kana pada de kama. De kelo imana. Ni da kom, ni da kom ingko iru na. An abu, an abu iru ye kom kana. Ana ke luko duna me aro ido kom nolam ya mu iru. Miru le mi male hal ido kom, ya in me kom hakemo kemo, giya mil kom. Donyi alu rongam gimoto ena. Donyi alu rongam magikene, hua kadu hai. Kemo yuma rebom lo. Mati mola. Ami last lo, vote bila, cross vote bila mlula, ngolu magom tathiye kumila min. De ilange ngo, beng bulu group him kali mam, bulu pura lug lug la, akon party de ine kemin, de ilange ngo bulum kali mam. Buglu, buglu na, buglu na hue tan nama pana, paine, nolu iko him, atorung ingko mang lula. Ami nung kamang lula. Kai din de ami luko de imai da. Bul din vote bimang ada bul kenna dengku de. Vote result bikui mang ada bul kari kenno hen ngol rung paye. Lai. Aye da kadam luti ma. Kalu kata ma. Kangkai lo kangka to ela. Birong mo kangkai. Kangka to ela. Ngok lupo lo airung arang menang kangkelang. Kangka to. Lo baga de kagom luti ma. Ya, beng ada i. Oh. Okai beng. Yo, okai. Ha. Ya. Ya, mam ko mai. Kahum dune ya. Ya, enolum dune ya. Ya, mangan nu ya. Jibo na. Oh. Diere ya. Oh, aida. Jibo de ngiri ngiri hila. Dingiri nam ka iye. Deker hutin. Huage election e takam heke heme huage ingko mana kamang. Malik himana kamang. Nolu deke la kola. Ngoga hum. Jibo ma de binun binun dun. Talli mana make. Binun do ade ami dai. Deke agom lu luma. Talli tatama. Ido kom jibo ingko bulu mam timo do koma yero. Nolu tele office tele hala mi de tege timo di. Bime hala na ekum timo tale. Na aye. Bingin kalok lai be huak ke ira ti danyi. Lute lute min gile ni. Talli mana make. Anguru deker gue bang uyu awa malo. Deka hono luke ye min gedu. Election hol. Mam ekum ko na ti no office tele ami no. Bulu biang yu ingko loge youth kidingan leader e bona de telo khara team gul tiri hai. Na de kom den. Leader ko ila ila imang bu e. Ingko ma. Ingko yan ne buyang ko bim ko itu la bu airu tayem. Tat ke de na ami edu ye de ka gom luga iti ma ini. Lian man nama e naluk ai hangam kayam. Da jibu lagi lagi kala dolu he. Ayin do ngoko e banam kedare na. Takam aido. Ai ingko ma kuama noga ingko kuding ani yana kuding himba. Ai katoka bulum nan ma nai. Dena. Ingko ma somoi somoi lo ahe awe ma kuira mi lo koma gompo borijan toka. Ila der no ai kampo ingko la ye bola itoka. He kana rong assessment imulai. Hammam hidu tu. Ana, dena idu na bulu ma ngolum bierung mai. Mehito bulu amar ko herla bulu na jijan ma idu koku dena. Ina idu bai ya, bu jibo bulu, jibo bulu ye bodu na de. Awo idu ko ai hinyi menying ke ngolum engko ai delo abar kamane halama ya i. Halama ya. Pai kamang abar abar. Ai ya beng deka dati kama. Deka da mai ngoka wain. Nom kain bola dolung ke me nolu kirik sa bilik dan tuna ai. Nol de ai ka bola. Pun ko. Hoi. Ngo he kokring ngoke youth leader kiding me. Jibo party me kangai la. Ayu dong. Aba de aido, ngo de taddo ido kome noluk ko de aido ngoluk ko he kome luenam kamang huage no hap kidong kome kole 10 ta pingku abulu. Kotom lo, almost kotom langkai bulu. Lunam kadan mana na de pangnam pang mana lunam eka mana na huage. Adil lok dijiki lagi na margin lega mengol kili dune. Lunam kamang pana pama de. Apa siur de luenam rung kamana na de panam pama de ami de. Ade mel de ai alo dong ai. Ai ye de panam pama kamang ingkom result am no de. Eho koto koto na de result dolo na de iboto no ai. Ha, ai ya. Roro rua ingko emelo, toge emelo, koni lana, kar kito ai. Ai ya, ha, ha. Sa. De jibo nol ko age kom tat hidung ai. Ngoluk ko to aba te de banggo areng ke banggo kuri te ko pura ingko dolu takam lead dum dum gulu. De ngoluk ko kom tu no nok age ka hidung ai. Ngoluk ko kom tu luenam rung kamang. De yama ingko toka. He na, nom ngok luenam de. Waktu nom de logima ke no amian tama ma ka bolo de election de akon kom ai ai. De akon kom ala nom kom jijan ma lula ai olun to kom lula kom kaya. Idam de kam no biang leader yu da mi oduna de ane toka ami mana party daud do ibo ma ai. Kairu no ingko toka. No biang de leader de kam ingko lagi dung. Kuang ko kom no luna mene lagi ai. De na beng dem ngo ai yakin hidu. Ko lunam nam dem na. Ngoko ye bonam kede ko ai dai duna na. Ai pa lagi duna na. De ngolu tu nolu kurik sa milik gantu. Ngolu dame ingko kamang ai. Abu mane de ngolu ko kurim lumun ganam kamang. Nolu mirik sa me de ingko du active member kede nolu parliament tuna de nolu kumilik dan ngolu ai. Itu ka. Hi renam lilo, takam, murkong ingkom la. Ai, ingkom mam house campaign demi biana. Paye, paye melula. Aralo, ingko langkom, iru langkom, iladung. Kennam, kennam, ami abu yane adung. Aso gum lu opo moto na, no kennam, kennam lutum la, no hama redok kata. Kusing kusi ami eta temi lo kari tayi, redok, renam ka. Jibu ayin na. De ko duru na, hila melo. Aba ami kede kom, mako takam, abar pohere nudurung. De kom, ingko kan duru na. Ane ke, mam kelu name kom, ludun kone. De dukane kom iduru. De iduru dan. Idokom. Ingkue, ami ala, ngom mi luo pokam aro, nom luo pokam ama eri. Dem no tam di budang biene. Ngonam bihi ha. Dei dokom na, abu yane bu luo pobi, luo pobi du dang. De, mam bia tu de, ngom alo tu, ngom lu pala lo, ima, bimun ge ma ijo gori ma ida. Bimun ge rori ha de, mam bulu. Binam dai. Ji bo ai tu na, mam ke kom lu ji tu na. Bi, no, atu ame. Elo melo kami kede kom, butare kede kom upai kamang abar abar ludu runa nai. Ngo ludu na nai. Leader kede kom na. Ngolu leader tare hido kom ai. Ngo ludu na na. Ngolu kana mitu hore ngam kom, ingko. Hua ga, ingko dum. Nolu kom, ingko kom hua, mam, mam, le ai ka, ingko kom, pabin mula dak, ingko, ka, dukang kumai ai. Kalau ke, pabin mula ngolum lai boy, ya, oke, sabon de kadu tu. Oke, sabon angkom dorkar lo dung ai. De dokom, de dokom, de ina, de ina komin. Imana, de imana ko. Dem no karin ako nam de luyen. Nah. Lumun ge ma du dokom ai da. Ma de lu dokom ai. Leader e takame de in ma da. Leader be kom ina ko kahiru. De lu dokom au ngokke kom de lu ki komin ai. De au idung lu ma. Aro ye to nam lo ngalo. De ke kom leader kom jibo de ke kom ina kaduru na. Idu kaduru na. De kena de lo kom de ina kom bole ko taturu na. De la ko mimu mi ami he noluk ya mi ngam imon nam ai du na na. Ha, mama de lo ngo, te hege ingko tame, jamo kom tem langa, hirame kom tem kom anyong kat ki ongka. Ha, ha, ha. Ai, hanga lo ngo kom ngo, nyamo hok no ingko ne kena lumbi. Ha, ha, ingko. Mai ko dem lai. Mai ko, ha, jibu. Ha, ha. Nomo ko ya. Ha. Ai, ai, dong de, ma to dong, ai. Youth kiri, no, no, kiri mo ko mungkin na, ento de. Ai, ka bola, ai. Ai. No, kiri mo ko, ento de, hima, dolu ko, ai. Ome bulu kome, kome iki hadi dong tu. Aya, abu ga bombi na hampak lek kame. Ale, kalo ga. Ale, kina ma. Ma, de, ena nom ima kam ludu ne. Dato kam bombi tu nam tu na mai. Bombi dong kom na ba ba ba. Bine kom, bale we kom, oi kumanga da ya bine kom. Nolum deke. De bombi tu nam tu na mai. Deke, deke ko nolum binun binun dune. Dekam tínom tínom hila hon nolu. Ami luko luko lu. Ingko aolo binun nam ami ko ka iya. Me nolum de aolong na be. Kangkito kang ok luko lu iye. No idokom e. Abu yane dudung. Lutil lukal, lutil lukal la. Nom dekam elang luma kam dudung. Dem lu ana bayi ne. Abu yane dudung, lutil lukal, renam panam, deke eke, deke nam. Leader dem deke kom lu yene. Leader e aimang. Kusil kusil dudokom atikam. Leader e aimang ludung. Aimane kom kadung ye hol. Idokom leader am holo dumo tula no. Holo ngolu dolu holo ke leader botte yanam dumo tula no. Leader e aimang deke lugeng kamada. Bendem ludokom ai. Ngolu sida sida dudan dudan dam da ai. Me. Bulu tu ngolu parong kudem ingkolong la kahi. Kadu lai kamala hiram bum tatudu ade lumai. De dakom ai long lunam dem ai ya den lugenam dem ai man. Ai ye de ludal ele. Ngo karung kiye. Abu lu kolok imalong no nokin no nokin kolong no ingkoi hon. Ha ma ta ai ngom ye ma ta ai ma. Age ye nam kadu lok milang ka. Ele. Lo. Ananya pe kai ngom na dudung ai. Ya, au me ai. O ya, mura kola tiga ko ya. Ai, magbo baji du mane. Mabu teluk du ongke. Magbo baji me de. Babi tatung ha olang kam lude. Oh. Dem nang lubi ka mo ido. De du odam do hol, du to bi kuka. Ma ai, ma agir kadung he, agir ko kadung he, oi. Oh, masa de. Ane, api ne aiken dola jukai kanong ida. Oh, ya, nun ko ya dok, bubu tatung, halang sama dulu itu. Oh, te bubu tatung ya? Oh, te mo hawadan ka ya? Ya, api no do, api. Ma, ye bubu tatung ka tomro da, mager ko kaduna ko. Mo hawadan ka. Toglang ko itu. Obing ngo hado. Jebo kai, del dula. Oh, ha. Dula delo. Ngolu party agere atu akana ajun he, duo dun. Bíng, halang kam nunam dager ko ya kala halang kam nunam. Nolum engko kala, aiya, engko. Nolum youth leader kete ma. Urdung urdung yang kuma engko kama luka lula kama pun ko malong ilana nolum ngo hina. Puna ke engko kete ngam ai. Nolum leader manyong ko nama. Oh. Engko ka. Bíng aiye nge be phone mang ko apa? Ma de lu ma. Nolum ure mi yang de lukan kamai una na ate nol phone bom mai dula pura de lulek la de atu ijup mai do ami nok lon de ne le de una na. Aiye bom tokula. Aiye nge bom mana. De na gaina opo kuna. Nom de nom gaiya na bite. De da bom aiye nge phone mang ko. Ma ma. De lu ma de ngolu de ma ma lo ko ma ya. Ami lo lulek de le na ma ate de ri peri ai. Iya ma de age bom humi lo. Si mang ko ma lula ma bite gala toka. Ram ke dukan ya. Sai para lula ma itu gala la sin ko si mang ko. Bíng aiye da míínam kama ngolu yebo du tu. Ya, jebo kom hada i. Ya, mem, engko na, bíng na halang kam kola. Oh, ha, hai na ma. Ya, ada engko ko. Jebo me ko me, biar ko labi to kaku. Ma bíng biar mang ko ma ya, balong ko ko ngai. Ma aiye labi ko engko, no tu mang ko, mangong kering tu bo yeda. Ngo bi labi ko biar em. Oh, aiye. Labi to ko. Register ai ke tu ya tu ne. Register lo labi to ko. Ya, aiye dem bíng engko ati kamang. Dem lunam dem na. Ang ngolu group kira dam tu, gairu kabo ini. Gairu kabo lo, dem aya ang tak kama me bege management ati kama bai. No ko toka. Kabo gai lo dang joruri na no ko bori toka. Deke lega na heke ngo ko no no ko nem ko bidu na. Ami lo lo ne ne tilai na mai mai. Dem no wa sim dem deke la poni danya tu. Joruri ya ba dem. Ponu tai mame lo ko no SMS ali dem lo dai na. Bíng aiye deke dati kamana na. Dem dakeng. Ngo kado tu. Jebo hina biar. Oh, ito mem biar timang kom aiye ngepe. Aiye da, huage timang mel adi lo tien, election him biar dem timang mel ti dikai mai da. Aiye dem bíng ngo tokoi kua. Ha, ha. Melo minam kom, engko mangem. Aiye, engko ma. Youth kiding am note aiye kabola ya. Aiye dem mem ngo tokong kua. Ha, ha, aiye. Aiye, aku kiding kom aiye ludi lua bola ya. Ha, ha, aiye. Aiye biar dem kom akon lagi melo kom biar ko i. Ha, aiye, aiye. Dem tigo tokai. Aiye lagi mel hai ya. Ha, ha. Sa dem aiye ya. Ha, ha. Mo, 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 pra. Ahu idokom bekena kuang kore wamem dam na mobile de bi emane da. Ha, no yau ke de lagong lumen no, ungka to kende bulu me. Behina beda mingko mamelo, inom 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 mamelo bulu. Huyu makone ala, huak ko binam makone biku ya, bengolu kelok ke angu idan na, de yemun gedanya. But bidolo hei jene tene yewu yeru la. Yebo, yebo ina na bulu muaga. Ma idom dokke da aidung, idokom de alo imul takame diman milo, takame brela biku maida, dam alo na dem lebi imane da. Anso nako, belek en white ati ko lebi ene da, no obar alo dam nako lebi tu da. Ai, ena na de, bim koma, abayang, bim, but bire kom, bob dena bim koma, bom na bom oran tai ena na ati kama na. Dekom de ido, idom kaila de, no abu lebi anam de, engko. Lulang kom lujuk kumang no muji da lebi anam de idokom. De lebi mel takame diman me election hall mola mai da. Aiya, ba me bim bom mo tai bop tena ba me. Ere lo lebi dona dai nana. Aku na pake jo telo engko ke gina me ke ludi election ni ya, aro. Training ke ya ludi da. Aro, aro. Ke ya no meeting gok dum ya ludi ne. Inam de ke agere teteng mo mangela dudu na. Agere me lo gito kala de lo iti ma de no mangong kom tola muye pe. Ha, ha. Oi. Ena panel tukane na dulu na. Aha. Cancel yena nai. Are, dem cancel kena nai. Are, hilo imam dem ngo. Time kakumai pade. Lobak dode. Ai ye, dem lo. Are, mako mani ngo ai. Are, nokom tudung ai. Nokom tudung. Mako ngo mena. Are, ami kede. Ai rung ade, ingo. Candidate, ingo kede. Tapur Paro ke party de. Oh. Are, ai rung ade, Tapur Paro ke party de. Candidate down. Aba dengan community du da. Are, phone ko mani ko kom ya. Ding na, wa kala, wa lang kam tom hala ko. Are, unnoti dung ne, ami kede de. Ai rung ade. Ito ngoluk ke mobile ya, biar de bam dati kame, ngoluk ke na biar apa de. Ma ngoluk ke paro na, ngoluk ke yamen kato na, eta. Bike ane am paro. Nok ke kom, ingko ke kua, election bike kua. Kono ngoluk candidate na bitu na ane ko. Kaya lo dai. Nolu ke agire ka biye mobile ko bokti te tela. Ngolu ke yamin ngetola. Na aiye ingko loko. Gari lega ngo ere kide ye jumbai ngok koson nam ngok biye. Nolu biye ramai de bom lai du. De ngolu kato kahina. De biye dem bidu milo ke. Ngolu kom bike biye nana, yemin ngetola ngolu. Aiye bike kabolo ajum nai. Are, yemin ngetola ido. Are, sapul pado kote party e, mobile ani padu long, beer padu long, abar enam kange duo. Abar kanan de abar de di mana, di mana lagi nanda. Sapul pado ke party e de, tamu lati ngonan tobo do, ani pon. Tamu do ngom de, tapul pado kami manam, tamu de pusi enam tobo lain. Are, ai do de, dem lai de. Ha, lato. Ai do de. Dori ho lai. Dem lai de. Ha, lato lai yong biye. Dukan manik dem mako bajing kamu nok. Tamun pan ko bi. Bajing dori ai. Ki dori kuda, bito ai. Mongko mako bi. Election de lo bai. Ai do kamu. Adem, todo lai, mo kita noi juga. Ade kuni anyo da koto na. Ma ai na. Ai do, ngo ager kadu na. Oh, are do anyo ngolu ko lang da ko na. Ma ai ngo anyo ngo biji na. Oh, ha. Ai bai. No, ai. Tunggal ai. Ha, ha, ai. Ada mo ya. De bai. Ilo kom. Aba, election de adu lula, ngolum na mebo huya kuma, nolu adi kadi kuma. Ma, de mana na, ngo anyo ngo biji alo duna na, ager kadu na. No, ena dem dolang de. Dori na, ko dolang na. Ngom, luni mo mai de. Election de ato nolu kom dolu ngam yebo huya, adi kadi. Ma, de mana, pa upai kamang, election biji alo du. Ha, ai, de mo. Dena bajing bulong e koko, biar ko jobo na abu kudan. Himom bui tatu mai biar naba. Bui tatu bidu lai bima lai long e koko, dao jotu mo na mai da. Ami em anyi man. Ayo, election de lo jobom dona. Election dula, election malai, nok bodu bela dam kali dan ma. Nok kai na kali ma. Kali ka ado ma. Long e koko, ao jotu ma. Ami em anyi ma ka. Ya en lalu tali tat amana na di. Deka na gom luti ma. Luye, luye, nompulu inom ya, inom rebom. Inom iya do edin hina kado holo mobile ko kompul ngom rebian. Ingko no mobile dem nam, bodem angul nuye mila holo nam rabi tuna. Ingko renam rabi iya, tali tat amang. Ere bom, ami luk lok tal langom, iko abangem lang nyamangem, nyotu nyot ke bola. Ya nolum tali tat amang di. Idu lo idu lai hol. Ngong menam menam ngoi hui ya. Aku ilu nam dem tan malai hol. Are bajing yum mang dai. Yum mang. Ai dong de. Oh, dan muri anyo ngo duo yang. Kai ngo kom hoga lo na gelit dong pun. Emang ko kompan mang guna mun. Ai ya guna melo bua. De mam bulu, opet bulu. Be, mam hena nong mam kedam. Ya juk keng. Kom hoga lo na gelit belok ke. Ang ga du bohla. Ho na gelit dong pun. Ya de, engko ang ko tengkemai hina, ngo bek bom kunam ko tengong ko ngolu guru ko tengong ko nam bom la, tenam tila dungko. Eme de ko tako penam peta ya tengkemai. Oh, ai dem, anyo ko ha, gelas ko la ong. Ha. Acha, idom. Engko. Yo, iking nokom. Kail, adun ko kadone ya? Dana, kajo ke gian nai dong ne. Wak pura biji mo mangai. Ya, he, pega doe. Koja lo ne. Koja dong de. Aye, ngok pinam pilih hinan tai. Anyong konti kami ta. De doe. Aye de, aye pelit. Dana, de, aba yo, iking kolo ngo gidun ko kadona muilana. Ngo pura mo mangilana, de kajo ke ge mi dong ina nok keng. Oh. Hakka tu ho. Maluk ke yana ma kontam ya tu ho ai, oyar mo ke yana ma. Dem, idom hua kai, dem ko ngolu jum mangai. No, dem loss ya. Ya ka ya la engkuam. Yana mam. Ngoluk ke pura jaga takam lo liin ke. Te kom are dan tu pura, huak lunam ka kumang. Dahok kue kom lit. Ngoluk ke kom tu pura 85% huak ai. Ngoluk kon pam jeti dong. No, ya jir hetok ka, yana mam. Dena abe dai ngoda king huak dem kom mangai huak election e ingko dai. Adu le amal milang. Yanam ye dungai ngo huak dem kom mengam manganyong kona. Delo elom kom memang. Are, no de lumam aidong. Nom tu ngol amir, ngol amir ki heru da. Siul hinam no de lumam aidong. Eru ako mol lead hidu long. Dane yeka hiya daking ai. Ida ngoluk ke yatoka. Ngoluk ke enying kon pamalo dong. No, yelak ye, yenamo. Ngo dena, mujang oyang idu nana, ido koma ba. Ingko hinam. Politics hinam e. Ami ngoluk ke ager kamane yeka hekane ido. Lubo duna, nokom ingko milo. Noluk ke lead dung ludung. De kon nokom guru bakone adola ngoluk ke lead dung. De ngolu he. O anariana he. Lead deme. Deloya, deloya, menga hilana doyan dungko. Na, ngo tu nom ane de yathe maida. Ngo kon tu nom, ai mo lama de ludung yan. Deno, abu nga ko mara tathe ma, ai maida. Dena, dekom dena, idom ngo, anyong ko idom muru hiko ya, yem, waga, samne daking samne de, idokom, anyong ko muru hiko lagi apa. No de melo, anggor kuma melo, MLA kom, response kuma, dengol kom, dake nom, atoi bolang kuma, de melo na. Hak bek ingko do hem, anggor tokola, yok. Jiti dong ama lang ko lagi ka kuma tu, tok kuma inom kom. Idokom dena. Hei, idung ama toko ka wa de. Dena, de nok ke dekom deruna, idokom dekeng, huagak dekeng, anyong ko de muiduna na, kolo ise, kolo ise, de muijang oyang ilana duti duna i. De ane kom dekeng, de dine ane kadung, de kam kom, aye kom. Mane, luru luta kema lekon lekon mi, abi dang, ngogi nyok gedung ai. Pura de teteng, akone aye ngoluk ke lead dung, akone aye ngoluk ke lead dung, ngol tan ngatu le duyan dung ai. Idam no de luma mulai dung. Ngotu hi opet bulum, mamum kamel kom, ai ke rumuyum hidung. Bulum ami loye mar ruye pamuran. Idam heka toka. Na aso kalang, hanying kal oyar muar upai, ngoluk MLA am na. No, hanying yelak ke mel, ngoluk lu kol tan mam los ya. Konam de daking ngo ami lo kohuma ya i. Kohulang kom legang kamang. Kohu alang kom atapa ma ya i. Kohuma ai atoka press atoka. Konam lu nam bagang lu poi kure mel na noma. Konam dem daking ngo kohuma ya. Kohu berau dan ma ya i. Dem he, ya et bulu ma, nong mamo bulu. Abar layuk ala, bodam bimilui ayang bulu yan dung, ikolo ngodem kom tomang. Abar lala legang kamang, abar dem lama la duka. Press abi botoka. De bulu. Amen, amen kai de amen. Mine hekom ya et bulu. Ingko la dukam, abar laran langkam, los dudam, bot bir kama ede muludung, idam ngorake abar lama e mudung ai. Election hol abar lati langkom legang kama nana. Abar lama kom ai. Last lo problem yan dung mane, ngok la na line hitola. Ngok modot lo, buli gur kuma iyan dung ai. Delang abar lama dong, lunu lubo tunana. Dena be ngode muinam dena. Aye demel ngo, bading takhawai kuha. Ta jamo kom ta kom. Mo mangalong gede kamai, telong gimang ai. Gim ta ha doy. Oh, ha. Aye demel beng ai. Dem ai. Ha, ha, ha. Aye. Idom beng noluk kerung, oyar muang kerung, ngoluk family ye, muhima ma otok ai. Wa kalo dem dem mu oma metoka. Karung ke yehon. Ma idakom bajing hekela. Hanying heka rumo ko payen. Oyar mua rumo ko payen. Ai, ai, angulo ye de. Ngoluk kero ye, ye la idakom ngoluk rumo ko jetien. Idakom aye beng de alo muma metoka. Aye somoyam karung kai hon. Aye muru hekela ai. Ha, ha, aye. Sabeng dem de ya. Ha. Lo bagi do. Abano, agere nanda ko me dalong ai, tora malo mo na ni. Ingko nana, lagi nana, angong ko bola nyok dua nana. Kono ke luto bank elo passbook update ibo lai. Passbook ai kumai. Dura malo mola. Nok bank passbook lega dem ko taiye me moko hinying ke bank passbook lega ponti ne ponti ne. Ama ponye ma bank poni te bom do. Passbook ai kumai. Hadem ready langka ko. Hilo kidam na jo ngo bike ko kota oran ka. Ama bike kota bom hanam ka ya, kaki ko bom tokla kodo hoka. Ai ngo kusi lok ko ya, yo ngo let. Ngo kota nong ka ready ke la ngo khado kam de. Late pe dima. Kakia, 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 kakia. Oi, gok ane. O, kakia, nom mai anyong ko, ager ko kal hem, bike hem ngo kakia bi oi, nok bullet hem. Are, ngo kong ge mui de ai, ager ko kade. Ma kakia ingko dong kom, ge mui dong kom ingko bi he. Mine anyong ko bank bo oi kam, bik ke ingko kom, account update iri adu nai ke. Dela, lagan ima milo, ai mayem, bank ludung, dem hilo gibo ora lungkam ludung nana. Dem ngo gibo am na aran ye ko kakia. Aiye, dem bom na bom tala, anggor bom kueme. Idakom na ngok bili dem pak dadi. Nam ngaram ima dong. Maka ke abang ngokom gari dukjina, bode bullet donam pagi rori hol. Aiye, ingko ida, aiye dukbiye da. Wak adan yeko. Aiye delo, sabi ango, labi angko yo, lato to. Ha ha, aiye. Gari am aiye yo la i. Aiye gere gi ma i. Aiye, aiye, ngo adan yeko wa. Ha. Ha, dena, dena. Aiye kia la nito la. Aiye ka, aiye ka hina na. Abe, bakkana na wira da, anu nam nemi tapa. Ai, ai, badi no matola no, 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 no. Au, oi, no, tapa kalo ai. Tapa dum no bole te mai dia kala, le ma pang mai. Au, tapa kalo ra. Ko, mira mon manggam dai. Hei, bi, ingko dukken mang ngo mandu. Idokom, bro de. Hebe, kuam, he gari, bi main. Wak ja, ingko long, he, ngola, ingko pati, ye, he long, he tu, he lunam tan mang, ngo, nok luko lok kom imai. Nok wak be ayang aya idokom, be nok luko lok kom imai. Kuam, nok lunam tak nan, gari gurang, bi. Ayang e, mira mila nai. Ayang dekom, ayang ruin na, idokom huak, somoy hol tu no, nok lunam tan na kom, dekem min nok kiare lagi dun. Ai, hitu ko he, mibio dai dun. Bi nok lunam tan mangai. Hena kang kito ka huak e, na, engkol, moi na kito, kang kito, ngoluk luko lok imangai. No, aro mana, no, ayang ai idokom, no luk kito buka. Del bi, ko he nok lunam tan mangai. Ngobek ayang, kinyin. Ai, ya kaje, itu nggak boleh kongkak. Ha, delo. Ready an? Apa ready ke juga, nom salam dulu. Gari pane. Kaki kampo aka. Ai dal dal dunggal, ngo, kalau kupel lagi kampo. Ha, kaki ai kai. Ai kan? Ya, abu ni no kau itu na. Ha, tali mena make. Kaju. Ido komo aki dem el ami dangkol anyong ko gojit la de, lo baga au gana rebom ke hai. Ha, tali mena make. Ami elu dugyang, no lu dugyang. Kaju. Angunam ai abu dem kau mo la, mi mana de. Ati ko lain ya. Hello. Oh, bojar hi minam bojar ki bo do. Ma huak adan nyiku. Aiye. Somoy bojar lagi mai. Anggor yeku. Laga ne late. Hello. Oh, yego ya mai adan dung. Huak adan nyiku aiye. Ha, oi. Ya, orang lubi hel hai lagi duda. Hamu mana mam kindu. Belum ready la dudu mula me ha ne. Ready la ingke lagi duda. Ngopo nu la dak duka lagi duda. Ale ko mai tu ma. Hatar le masa sa. Ami gari elo. Yo tu na. Lo bage. Ayo da itu imana de. Ito imang ko lubi le ami kang ko lo de anyi do mo duda. Sa sa sa. Dena ho ole yikuta. Ayo to mo to ina. Olen tu le olen mele hol. Ami kang gitu ibu aru le. Atokku, muka ke megari bi oi. Ano ko kai rap rap lu turun kaju ke ami ko ko lu turun. Rap rap lu inama, ngoman turun kindung gari am tu ima kindor ula, nok de to korang gamada, ami kang ko lolet bola, ami ngi tu, nok agam ngi tu. Tali. Gari dan bi oi yang. Tali tata. Kake ya? Kake? Hoi. Oh, na sabia. Oh, ha, ada pai. Om rori ma hai. Ma kake, onam do ma rori. Oh, ai. Ha, ai do kake ya? Ha, ai. Ai. Nom lorma ruan party enyen takana luna de. Oh, ara kon no deke ke ngolo lubo huti party endo. Bulu ingkon endo miti. Ya api no ingam ian. Iya, api no ingam. Keno ngen kom ike. Ya Tajing kolok el geken. Ya ken ma holo polu de ne kolok ode geken. Apin dola lutona mai. Kolok duma kek. Ken ma. Omam no doya mai ngo keno rore ma ngo baji me toya oi no tobi oi. Ha, ngo keno ida. Aku me tuna kemana ya? Ya, pe ngado ai. Mama apin tobi lagi. Oh, aro ai. Oh, kai ke ai do mura. Ha, ayo. Bajing dung kuna mane ya? Du mang kolok de make kulan. Ekum ko dunga du ni ya. Nalo kami nama, nyol lo ngalo ngalo nyol la, nalo election ingko idu la, nyol lo ngalo nyot kine, mo ide ne mui la mai hao. Ma, deke lok kado iti. Oma gonya, ekum holo dung bom kan. Election, election ni, ngol atokin min gen ma. Nyol lo ngalo nyol la. Atokin bomang. Deke lok ibang, ngolu bulen diko nam kama. Ma, bende kate kama ngonyi, ma ngonyi, are ganti lai. Deke nyonnam ati deke kamana. Biji ai hila. Ngona gen konno ke ingkolongam. Mana nyonna ke nyot kere am de muina na. Kaha de nonyi. Ingka deke hom, ijo politik de hom. Aba ane no lam baji manu ka do holo. Politics na bekka na politics ina kangka. Mana ba eku mari kam nyon muni na. Aba de gina mo ikon lu ne lu yene. De ingko konno kam ngolu kato. Aba bela wibing kinam ta tok dola de lubo hikado honum ta buye buye kai kenya dung. Kenya dung na de ngolu ka ale atoko luju bien ai. Ngolu biang gile duang kumalang bulu aro kom le gile ngam kindu homulang aho tannam tan. Nyoddo bolom nyolle. He ngo he politician e kangka ma ngo baji baji. Ngo ina ko bun gina dem na nok keng gidu holom mai mutan. Mana de ngom nyollo ngala nyot kide. Ami de politik lega lu beru do. Ha, langka de ho, bajing kere, bajing kere, tingka ma. Deke ko, deke lo holo, ingko la hede. Ami de kumrung dunga mang yo, ada kukang kemang, ruam ngolu gendang am, ome ngonyi gendang am, nyubie. Angalo, bai idu. Ekum nyorang tingka ma de. Anguru i, yo, alo, de lang lubom, de lumul buyang ko, pura, ngom pukang buyang la pura. Kenya du daki. De ngol ara ko, hilo melo, lagi hilo melo konno ke, itu mana. Ami je politik ijo ko, ijo nam, ijo nam, he, mogo he, inya kamai da. Baji me nyao idu nam ne. Nyao na, hude da ko, ai, ai, ai. Lap kamai. Baji bu. Ijo nam to nam to. Ya, ben gilas ko labi kayo. Ma ai, he, ti, baji bu ne, he, election ne. Baji bu. Biga, ye, re, o, he, tingka. Kati kali la, tunggu. Ai, gilas mang kumai. Baji bu. Election yere biar hem tingka moi. Tes angudu ho. Abba, ole ambro. Ngolo me. Nyonna na, ao, hem tingka moi. Tes angula na bidu ho. Ao, lo tira da lo hira. Abba, tira hila ayar kubade pura. Election ao, hadde tu ala. Election rin, ingkolo giragi hem tingka tu la, tu, ingko tu ay, mo de kam kom. Konyum kom ngolo kata ai. Aba bíbí me ingko dola, bíkí ala, yeko elo kom, yedola, atoko ingko longkom, abu de abu iye holom, ingko, lubo kolo, ingko langkam, luname, bíken nyang ki ai. Bulu atoken mangem, nom ingko yanda, bím lul kimang kom aiyem, de lu yanda ingko, de upai kamang, de him, ragi him tingkat ala ka, abdi iyen. Imam no, hangko kubio ha? Ha. Election am dan takam idu ne ala bukka he, wale kum yon na. De ngora kim gidu na bode, nok kunam gidu, no lum mulik parik gidu hola, muila na, de kono na ngo. Mako hu annam ingko dung muila na, no bubu ma lul gidu nam ta ma muilan du. De hium no, dem tayan along. Baji bulu mo na mo le ma kaba. Election be mo yedum hila jo kam luma tu. Mane, ye ko le, ye bo hila jo kam luma, mane, ye nama yengu yengu hino kom, ngom nyon mai kam dem ina ngom dem lu. Ma de kom ingko, paglam ye, ye ko ilo kom, ye mulo kom, ai dung ye na. Election lega ngom nyon nam nyon le. Nyampo ele ke, ingko dong kom. Leader e pada ngoho, abu ida du yere. Leader de, pasal ara ho, du ene remo. De lo ngoho abu ida du yere. Ngo nyon nam ngom kana. Payung kamang Kenya dung. Ngo gau hum, lulang kom lulang. Konno kom, de la baji me ngo tom hala. Aba dolu yete hokai hila. De mula mane politics em kom ye lo ye kolo kom ye bo hila yo kam. Dem luka lu em mula tom hala ingko kito nam dan. Lu ya lo mangela de agom lu em mula mula dem ko el agdan na mane ngo ekum de dugdan ke ko. De la ngo dem ngo kana de la ngo lo bagi da. De kam kom ngo lu ram tung. Iru ngo barok anguru ingko du. Ator lu bulu amang ai. De ngom biang ator ngo ka ngom tat demang de. Bík hadi bom hinam hidem ai, kale nolu ai hangam kal andon na, bík yeko hide pai na, nolu yeko hide pai na, ngona, a kom kina, bídem a lo ludu da sin ai. Ke, bílek luko re bom ne, deke ai lo, kola, gemin gela de, aro manam ingku e. Buluk ke, eri lokom gemin gela. Ngo kono kom luka koro, mu kilang. Baji mede ihom mu mangi, a ekum ko mu hela, a ingko ko mu hela. He nyon, delok ilang ela, he nyon nam hem nam ngolukam hatin. Ingko lo kuak dungai. Kana kali. Ngol adong kom kangki ku. Ruam ngonyi, ome ngonyi, endagang darom mai. Nde ilama yen ingko. A o, o, ila ye dun. Hum ragi, hum ka aru di, iye kune. Dena me, ngokom dem na mui lan lun. Idokom, bajing ke kue padu lai, ngoge kue padu lai, MLA da airung apae. Idokom, padom nula da kela, ngoge ke pangkeng bim nyoye, ngoge ke pa bim nyoye, de kama, politics de politics komin, ane abu de, ane abu ko. Dem na bim ngoluk am hari. Ida baye. Bedu manam de. Lu na bedu manam, ngo konyo leader la oye. Bim edi lo, keduri kimai, pari kimai. Ai, ai, ye. Ngo roko nam hai ko, hai lo. Ai. Ai, pai. Ha, ha. Ai, de lo, ngo lu ko lai. Bajing bedu manam de. Ye mama apin tobi ku yoi. Ha. Apin toto. Mama apin ya. Ha. Apin. Ya, aku dong tobi dan ya. Ma, ngok meyum ke teng ngau ngam, ya ken kong mate labi kape. Ya, no bebe ngala, no biele na mo labi to. Begadi la hola akan de. Ba, be ngolo kuma nyotu na de nula me. Gat, kue kuma nula me akan. Bí hola adun kamada. Ngok teng ngodem kom ingko kode mem labi do. Bí hola enam kamada. Bí ke ngol gemaro dem, bí ko ngol ke gemang ko baye da. Ano kum de ka kum nunga na ko, kum dem gehi na ma. Politics lega, ako na nyo timai da. Mai do kom bí ngok keng gedun kamada. Bí ge lagi ma ngok keng. Ingko kode awo dem kom lanam labi dun. Angu party dem de bí timale, ngol party awo dem bí tenggen kamada. Party awo dem tina mai. De na nom lumai kam. De nokke ko tima heke ko tiyen. Ani ngabu de politics lega de lo kali no gi engko yen. Nyon mini yen. Ame ta buluk party hemo kangki alo dam buluk. Kangki do dam nokke hari milo. Hari jiti de kom kamang ido kom buluk party rue rukur la hemo lo bagalo dong. De bekom de nya de idung. De party lega de lo. Ngol kom party lega de ngol ipe lagi eda. Holo kom no bu akada engko la nom ne mi. Ya bí ngolu rikili na. Kali na. Ngok duma nam de, giling nam de bíkke ai dong. De da kom na. Ngok duru gilik dong kom ngok nyok ke, bí ngok duru kema. Nok ango te nam kom obara no du. Ai na na, ami awo te nam luka te ma, na ho apin dola dong. Ami lu de, de ru de. De ru lunam kamana na. Ami, leko na ngok luko lokom tak kito na. Abu luko lokom tak kito na. Aiye, bekenya, bekendo mul bemo kenya do nana. No ingko kol de gele gapon temen gedo. Aiye, de lo. Aho apin dola do. Ngong, nong menam inam ila. De lo ingko maka. Beken, no nyi gena kama ye de. Ami ege bu geyala ngolum daul lig do. Nolu telo tete geti langkula. Ede kom, abeng ede kom leader idula, ngolum de daul lig do. No yang mabu maya la de bu de ya, de maya. Engka, indek de, liko de gide. Gadi imaen, ami ngolum ludu da party e. Elo gilig la, buluk party lo. Koros bot ikanem, deke ke pondu da. Mok au de, mok gui na ma. Ma, gimai, huak, bot bima takang gi omai, nokong gimai. Ai, ye, de ye. Ya, apin ko to. Meto ngoto mai. Lo ba ke tonam kon toling. Dena. Apin do ma gidak kudan. Ma, ai ye. A o kuda ho. A o lo, a o lo, madak kudan. Ma, somoi kamai pe ai ye. Roro rua de lai. Kar ke yamil lo. Kar ke do. Ai ye. Somoi de mai ye. Karung kai ho somoi lo ai. Bajing, bakitim jo habo ongka kui tebe idung nok bui bui du malong. Baji bulu election ainam gairung abu nyamangam kom kangkin ikuma e. Adik adik. Acha, ingko. Buk akon party itu. Renam ke nge ini, wei. Bulu na. De ye melo. Acha, be hokoran ke. Party itu dong beda hata ke. Bulu, bulu. Ing, meligin toko ke sana, lai. Akanon. Oh, jaga, jaga, main. Pe are dang, are tan chai te. Tengok melik to. Chalo, sayon. Halo. Tin. Matin jon. Halo. Sayon ko melik. Bulu, ko bola continue. Ko kita luto, silent no melang kapune. Update ini. Silent no melang WhatsApp lo direct. Ko orang bikin hidup ne. Acha, hero kong roti tar dia bulu kami yang ada bai. Engko, ngombeng tatung engko dona. Hero kong lulet dona. Manyum ke de. Ido kom, akon, muda dan detail lik dan de, baik kam angu, kam angu detail lik dan na ya. Ako nam, ngonye ako nam, ibo dong ko bai. Dana, ko am direct bag, no, ko bagam, bagam direct, ko am detail lik dana ya. Di mulai ya. Dena, de itu. Hai, mun ko bana. Bukan lewat kalau. Kagum ai. Ha, kan. Ha, ai da. Halo komai. Ekoi. Election sama election de, election de. Ati abit kan. Ida kon. Election holo, election ani nani ne long vote bidia rue long. Angu party akon party lo geling mamil komai do. Lo bagan. Aw, aku mana? Ida kom no, ani de no, ekdom dekena ai mana kom nikuna ko de. Mem. Mem. Oh, election biar kona be. Ami ke lega mai. Ida kom. Imle, le medan na kaya. Ida kom. Vote bidia adak long. Hai ke gemen hinamam kom. Daud saud men hila deke kom aimang. Hela ge lagi mang election hall na akon lokom na. Mote men hidung im langu duna na. Anin anin rue biye dakeng, rue biye mudung. Akon party lo geling kena mang ko hanya ko mengke lagi. Ma dil nol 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 le yawe ani de. Ani no deke ati duna ko de. Politics de tu legang e kama. Dolu he ngolu, dolu de tu dolu de, dolu ngami. Ngolu milaba, mihi milaba, deru en bohi. Nolu politics kile, nolu politics, ya politics em kile. Dolu de politics akon legang mai nol idun. Dekam ima kan, no kuak lunam de, nolu meng de ima tola. De ngodem takom. Roro ke anam idokom, ngomai nom kai, nok duga ngomai kai, dolu. Noga MLA kamai. Ngomai kahi. De takom na, gidi mana na ba akon party de. Ba, ida kom beng na nyikira kom aiye. Akom de kom melaju. No, ekdom boja lo ludung de. De ekdom no politics legang ai ken ma. Ma, kage ke helo ji. Politics legang ken ma ida ri ken dung enen ne. Ida kom huak ke party ginam de. Akon party lo ge lagi mana na ngong mui na mena. Ngode no, mui dung ne. Ina hei dung. Akona no ingom bido kom akona pa do hin. Nungko kol pai. Nunyi ngunyi rom, o anari are bom de, o anari ya tok teruk la du hu yari. Miram de rem duk ya ya iya. Nongom de lula, roro kena nongom mila la biekuda. Ai, abu na, dem nongom ngehe lagi du. Milap de lamen hiya na, ido de milo. Ido kom holo, somoy anyong holo. Ingko menghe odok mai itu. Me? Ngolu nam de den na. Ke di. Politics de tu, politics de akon legang imino. Ma. Kage kage kom lagi do nana. Ai de no kom lumen do nana. Ing bodong kom. Election dong kom tu. Ai do lum ke ekum de pusing ke ye. Milap ke kom lam men ye. Duk tok lip ke kam men ye. Asa biglu lum ngo big milamen mai dai. Madena he mula de politics lo itu mula kom no grass kamen he na. Kamen he itu na. Bina ani na lumem dun. Madena politics lega lutumen hinam joruri kama ngolo nyamporu ngule. Ya, bo ina, dem lu mula nonyi waga grass kamu ni ya. Dena. Election gi nong ada nol ma, ye bu ye. Ye bu ye ku. Dolu de dolu du ye ku. Elo migo mite de ru ye ye. Pana de pangkai. Pangkai. O ane le belo, ami, in belo belo du ye. Legang kan. Ya tok teruk la du ye. Ido ko mai mayang ka ko nok kena party te de awang ka hedu on. Me. Holo du tila legang kama. Ngolu ko meeting, ngolu aume ko meeting lu enam kadung. Ma dulu lu enam kadung mel de kido. Ai hu lu tok ai. Ido ngoda ke ai de nolu ke party meeting kadung ngo gimang yai. Hi au me kala, him anu me kala. Ma dudung au ngo ba kom dudung mula me ngo gelik yengen de ai. Ai ido kom mayang ka kom akon party lo bang ngo he party do ngol kom akom lubo enam kadung. Ai gi ku. Ani no ekdom ani baji no ekdom obara lo dudung de. Nokka ekdom no politics, no politics lega ngai ken mai dola ulta pulta ngom luti la milo. Dolu re bom lo no, dolu amiri bom no de tuluti nam kama, akon lega no kala de luene. Politics tu le politics male ha ruwe wo dan biangol kom agom lubo hu enam kadu. De aye. No akon party aye angolo. Aye, gue ko. Aye. No, getta lo ludung lo. Idokom ngo anu bajing nom ngo ekdom nom ngo anu lega anu mila ludung de. No politics lega akon lega ngom gelula. Roro rueng ke anan. Kalang ka roro rueng kan no milap silap duk atir ko adokom ngom ingko mai de. Ai ludo. Noking tas min mai noge kum kongo gikum ai him ko lok. Aye, aon ko kupak dani meto. Tingku mai. Ha, aye. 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 Aye, mata. Aye, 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 kamang aye. Kaling ke amen lo bagrung. La mago bayu na kom, makka kom de ma. Abu ya me long dolung ke. Ni dong ko mai. Atoro ingka mai. Me ngore ke kali ma bu tede ido kom ingko dune me. Bu tolong ngolu kom taru ka min. Bu ngo kaji do tu. Bu de idung ai. Maying marik la madan dola. Taru dulai, taru malai, de. Ma, de kom luji dong. Ango de kere luji dong. Taru e kom taru la kom ila dong luji mang election somai ai. Ida kom ango de ke luji dong. De. Ai, ai dolung itu. Ai dolung itu no kom abu ya na rori dong, de lima ai dong. Ma ida kom. Ngo kaling ka ma ida nana. Ai, ai dam deke dem melajo. Ai, ye mena mata. Nok party am koli la, nok kam kom koli la ya. Ngok kam kom anyo ka dong ka. Ai. Oke, WhatsApp video. Ai, him te, ekum ke ngom nakere te du bomi hola ai. Ai, irga du du tu. Ai, irga, ngolo irga. Bahir lo ngolo anyong ko. Ai, bahir. Ai. O, benga. No, MLA panam pojalo endang ne ya? Em, telok endang. O, bengom keman bahia? Ngok ke pul ke da. Ane party mo ke da. Are beng en bode mulai de de. Ma en bon jia ka kumai ngok ke pul ke. Nokom en en da hiro ke en en lagi duda. Hape lagi duda. O beng hiro mo yung hitona na de lana. Beng no ko lanyo adjust bom mulai dung de. Beng no sumom ya bom dang nai. Karem bom emile, pono ane kitarem ngom keto kambula, ngo sumam bom da. Obeng dem no sumam bom ngo hut lo du ya hia. Ma hut de pedong ikitonam. Noka de duen. Hoga ko police engko du. Restik du. No hut lo du min ngom min no yanyen. Aye da beng de luma na ngo hut lo du ya da. Hut lo du hadong mai dani nor ke de. Adjust la mai hut tolo engko aimang. Police checking dung bojeru e. Are beng dumo de mulai de de, aye da, anyong ko. Adjust dum mai duna nangona, ene re mudung ni. Ede da, de hiro ke ha ene da. Kali kali de gati na katon. Ma beng anyong yung hitona na de lana. Anyong no ko adjust boto na. Ma ngok ko adjust lama ya. Are beng anyong ko adjust bide kai de, ngok ko mane re mude nana. Ma dem ngo pagla mai. Aina akon gari ke adjust to kai. Waktu beng ako gari pangku mai ai. Ma dem ngo kin kumado. Ede na ini rong kin kin. Ma gari pangku mai ko. Are, idom beng adjust de milai de de. Ai, akon dong makitola. Ai dem beng ya. Ha. Yabbo. Yabbo. Hoi, hoi, hoi. Ya, kaki mai ai. Kaki arang ola. Ai arang ate mangkom. Bahir ole no. Ai dem ngong kaki mura kala ungku. Kaki agera longko ya. Yabbo no kale don. Nom hoi mi mange. Nom ayo mi hilang e ngolu. Nom lang nok aneme midum anya mengol 5 lakh ko bito. De mo tulang e no yar mua ma bot bikumang. Dem tokol mabla mabla ma sita ludung. Ngol dem mabla ma. Maka ke del somoi delo ngok ane kom kila problem ko kala na ngo abar dem kom lana mela oton. Problem de ngol kom kato. De lang e nonyi midum anya 5 lakhs e bito. Abu dam tu 1 lakhs e binama bito, 2 lakhs e binama bito. Dan nonyi problem kalang e oyar muang 5 lakhs ko nonyi bito. De mo tulang e nonyi kal oyar muang ma bot bikuman. Kake bot binam bima de he na iken. Beng tatu bulu kom ala ane me ane bulu problem ke kala ane bulu ikolong na buluk ane ke lukolong o budem bitokun. Asa problem kana da ngoluk keng namur ko la lagi mada. Namur ko la ro dem lagi ngolum bi lagi doda. Nok ke nom tongol 5 lakhs ko bito. Ayo 1 lakhs am lutu yeman. No 4 lakhs am biku lagi ngolum. Ka kom biku lagi ya. Dem da ngol lai korong lai ko. Kake no huak de lukumelo tu upai kaku maida. No 4 lakhs ko kodungku. Ngo 1 lakh ko kom kakumang. Korsa into ngo kali ku. Asa de mel tapir pa do number ko murkongam bitan. Bík binam nongolum bitokola murkongam. Maka ke bí abar bima. Asa de abar bima inam na buim vote bian ala ngolum abar binam no oyar muame kal ingkuman vote am bima. Dem tungol nom mabla mai. No ngoluk porlex dem bikuru lagi. Kake ngo pangmai pa. Pangnam pangma dem ngo kenmang. Next time ngok ado kolo porlex am ready la malangka. Kake ngo tengol lai. Pangmai kake. Da pangnam pangmang kamang ready la porlex am. Adem kake ai. Amen ameta. Bikumala bikumala. Mago baji bulu la tangga hila. Tapir pado ko party tina ordung tede. Oh, tede, tina bidun. Tina bil miong lain dung. Oh. Ngok ke hila se. Oh, are, lubinam lega aido de, ngokom laha oi demun. Ha, ha, lalang ka. Ha. Aido de. Ha. Are, demun laha ongka lagi de. Ai, jangan ongka, lewat merah na. Ane, tede tapir pado ke party am, tina bidu ne ke dolung laong, ngokom laong ka hia. Ai nam tango duna de. Ai hu toklang kul tagi ku, tina kai ku mai ne ke. Asa de laga na laong tokala. Ai hin age hin ko holo ledan, le to ko de, hu lom la lama, ni la, la ulo. Ha, ha, sa, sa. Are, nokam la kai? La ka. Beri tel bidon. Bori ngau me bidon. Oh. La ka ma laga na. Te jo lain no ami. Ha, ha, ha. Are, bajing, no, kal. Oh, beng, tina bidung luko long mai hade. Nokolo, amen kamang medung. Hai, amen kamai, abut ke kada lang, ok kamai kan mang ya, beng. Kamang. Ngo, koi ngom ko biang hena. Delok ke, tina okom kakumang. Hai, beng idom, amen kamai ye lagi, abut ke kadol de, ngulu ke kai la kamanai. No, aro mema men, ayo kom kahe tanto. Kena koi ngom ko ngo bitung. De kahe tola na amen. Nok ke kamang. Are beng idom kai lai kamadu nai. Hime ibo nak kedengar nai itu. Hime lenyi le unggo ko birap ko biye nai ke. Tinam nai. Tinam. Delo nok ke next lo list amen kai ku pe. Oh, next lo kai ku dia i. Next lo ibo nak kedengar kai di ibo ene. Delo amenem kabum dongkula ngo tinam ore ku. Oh, del beng jese bilik bilang kai next ke lo. Ha, delo bilik biek mo. Ning ko hak kakumang ko mai bul. Idam hai lagi ma dai. Takam bimil biye he lagi hu dai. Dem takam ngo kom biye mudung e. Idol ibona list bonai nak kidung. Bulu agome. Oh, dem beng jese bi dam next lo. Ngko laro ko ibila ya. Ha, next lo aye. Jese bi kabi to kai. Jese bi kabi ku olo list lo nokom kom amenem. Ilik bi ku. Ha, aye dem beng ya. Ha. Next lo jese bi ai. Ha, ha. Ha, aye dem beng ai ta. Ye de abu tina jolet kumane. Tina am. Wak ke biro kolo koi ngom koi ke bian. Keku dolu hol na. Monyi ke holo list kamane ke. Next aina moina elo, ya aina ingko elo. Dui bar birap ko biye nai ke. Dem aina holo. Ingko list ilik biye kum luda. De elo ko monyi pai de kama de. Na pai lagi dong, beng meluto nam aye ngo siun ilik biye luda i. Elo nam yan la nam iye ho. Na de na nam kusing kusi agom luma kan dulu. De yan nam kada de. Holo bul. Koi ngom dem etom mai list am bonai otu lu don. De la bu bila mai koi ngom mannam dem binam lu. Mokharo dem na. Ngo idom late de late kene, late dong kom idom pamaru nana list de kamatu. Idom bulu do JCB ingko biekum. Ilik biekum aina lakon hon na. Deli ilik bikum elai ye. Next lo aye bieku do ripe. Delo next lo biku, dagi aye nana. Ngok ke de ruku kona. Aye, biye ko hol. Delo, oyim to to, ya. Ha, aye. Ha. Kai kene. Kai kene gari kone. Are kai kene gari kone. Piye lagi mana? Election gari ina kore. Ala. Wah. Kai kene gari kone. Lomai dade. Mana bagian lagi? Are, kali ken. Pasi kali nen gari. Stop kena lagi. Awa, election gari de kan mai, kon nalong kalana ko na. De bai ye mui mai. Wak lu na he bet ye. Awa kon na pa pa dialogue de election gari na. De na kon nai de na ko ke de me, duke bian mana ya. Awa, new gari de, kon nalong ke, election ko mi ne ko je mang gari de kan. Ko ke de nge. Ya, dubom tu, de la, ai man, dubom tu ne. De king lo kubar nai ni ya. Ya, thik kam hai ya, ru e, de la long he, hobar ra video. Bako wa ni, anyong ko ni bat ko. Nango somoy kamai pe. Ade lu men anyong holu ne, anyong ubat ko te ne. Ai. Nango, age ni na anyong. Ai, lam kura anyong o to na. Ame to guna me. Istare mana na anyong ko na. Ubi oi, ai. Guna me idung ngono, ko mage. He lu men anyong na, holu na anyong ubat o to ha. Adam lagan ne. Ha, lagan. Ha. Anyong juru to na. Ula, ula, ula. Ame to, stand mai na pe ngo guna me. Anyong ko uo to na, stand na na. Ame to guna me ngo nye ko. Ade lo mai na. Bang mai, awo bojo ko ni ngai ya. Olu na anyong uo to na. Ayo ni stand ya ngo bang mai guna me. Ngo bio ne gai ne. Belok ke ngo bia da. Anyong ko ida ngo bia. Ayo me to guna me. Ap to yum le wilo ko mango guna me, guna me. Ngo nye ko iya. Lo bat to la. Lo bat guna ko di. Aye. Are, het. Are, ngo problem koi kaki ne gari ni. Ye bela to pagan ngo piri kamai da. Wah, gorom e, gorom e la. Ayo. Udah mo lagi. Election gari do. Aye. Ya. Ana mau ya ni. Lo. Ngoguli sam kangkebi. Kadung dokka. Ya, ada biung. Kola lo boring au me bidung. Oh. Ada lok lalangka. Arit ko dotang da kuna. Ekta ko mai. Anja ko jola mai da ba. Mama engku da, engku pelagi dong, holo lis, holo engku pelagi to, alik pelagi ya. Naka na pis ko. Ai, ai, abu dem lai ko. 29 am. Be ngokom kangkebi ai. Nok, amin menga. Be, aku mau ke desa gitu. Kolo lo, boyo lo. Lala. Hei, hei, dem no kolok lo jawab dem na. Hai. Ngo, dina bidung kolo, dai lala ko. List. Ai list e kama, list e kakan du da. Kangku apa lagi list e? Nok amin kamada. Hai, no idom bíng konna wa kayem luding eda, ilik biakum luding eda. Dem hok kama ijum mada. Kamang. Idom bíng kama nol konno kayem ludi eda. Ma kayem dudokom, ibone holo list holo iling mamelo, dem ngo nom bilamai. Idom bíng de nol imam duda, biem lual de imai eda. Ha, ngokkam da, kabi kai. List ema. Kadung nokke, eda lok lalangka. Idom bíng nolu kere de aimai da, ngom nolu konno, first ke delokom bimang, second ke hol sure biakum nolu, noko mai luto da. Dem ngo, inmang, ngok ko tin orian e kamang ai. Ibone hol i amene biling mama no bimaya. Ma de dokom de idom aimang. He, nol tu konno luto tu, noko mai luto tu, biena moko. Next ke lo biakum. De ngo de lamin huak biem mulamin direct laran dune. Kaduru pe mula. Dem ngo amene maling mane. Are bíng, ngoke 29 ko da kadune. 29. 29 atom ko da kadune. Ngoke. Dem bada hena he kom nokke. Oh, dem he mojo da jongka danyeko. Ikta. Aba kene idokom dem ngomai jolen tenge dem holle oto na. Ma, ngokke 29 ko kadu, 29 ko mai kadu. Ngo 30 am 30 la mudo. Idokom mai jolen tenge dem odong ko mai yeng eda. Mabi odong ko mai eda. De idom bíng aima de idom noluk inam dena. Dem hal bíng list bonai na ngom lubi ngolu kitanya. No lurukhe mudu mulo. No bíbu tatung ke hadola. Ten lurukhe tokala. Aye dem ngo bím lurukhe kiya. Bíma de bonai de i. Bína list bonai ne. Oh, aye dem ngo bíbu tatung lurukhe kiya. Be direct lurukhe danya. Ha. Aye. Dem lurukhe tokala. Ha, aye. Bínga. Bíng. Bínga. Hoi. Oh, mem me aye. Ko, bíng dumane mem? Dudung arang ede yubdung. Oh, bíng me tombiung ko anyong ko ya. No ager ko kadeni ya? Mem, ager ko kadena na. Oh, ha. Anyong tombiung ko ya. Ha, demel del dunggo tolang tombi ut bieku. Ha, ha, aye. Sa. Ya, Jibo me ai. Ya, dutol, dutol la. Ana engko na, Jibo ko madu apa? Biar ko labito. Biar kakumang no biar lunarungko. Ana takamem kadi biar biti teten. Election delok ki tinga tete la biar dem nam tinang man ya. Biar kakumang, nguak biar bikumaye. Ka, air ko kadu labito. Ma bíng, bíng ai, ai, biar kimang ko. Bíng nom ngok, ingko ko, agom ko le mula na dong. Oh, kana ko, dukato. Bíng ngok nom le munam daha na. Ingko, dolung holo duibar birok ko tina am or ai. Or namam. Dero, ingko first ke biga do delong atonam, tina langkam atonam ngok ke list lo kamang ai, amin kamang. De ala be tina orna de lukeng ayeng ingko yemilo. Next lo nok ke kai kupa, next lo JCB nam ilik biam. De lula ido dem ngo ayem mula ngokom tokito. De lako hilo tina bidung kuda. Ngo langkam atonam ngok kamen kakudama. De huak kelok ako bikumayem ludung tina am. De milo kailal ngom biman, dolung abu dam takam party am bidala ngom kailal biman. Dem na ngonom inggika mare ngo kamen kom kape lagi duda. Ngokom tu party lo yene da. Ilana nom ngo kai hem luri ke am. Dekela kanga kena Jibo maim kome pura ngol holo dula pura ngok holo dedin no aromena kangki do kome no ngoli sa ngok dan no bia no ngoli sa ngok bikitung ye. De tanna me tu no me dolu he cross vote ila dekela kela pura ponna. De bolu lu angla bime bi lagi mang pura lute bom le ila moko otu le. La ko tu na ngolu. Upai rung kama pura aju bakiap gemang dolung hati ibana party lute bom yama. Atorung aju bakiap gemang ilana. Hai, debeng idom aimara, ngom cross vote bitom lunam detu dai maida. Nokom tu kendu dang tu cross vote bimang. Kendung yen na ngo biang nam cross vote de iya muidu de idokom de bana lubom du de nato ko idokom ingko nam ido na holo. De konno kom nama apa bulu. Maim luna kom konno ko MLA GT puja ila idu de lokom no. Enmen kala kom imam do da. Are dolum dela nang lobak dun. Are del tu ngo tu yung ngo hilamin enman. Dekam kom de direct lukumul tu de upai kamai da. Cross vote be dem tu ngol kom bimarung ngok ana anem lang nong ngong mina mengkitoka. Bul kom bimarung. De mina nuna mina kom tu cross vote de bimang ludung. Or bimaru da keng. Dem nol kom tu ngol party ye hidorula. Nolung ngom huak cross vote bitom lukunam de kom aima da. Muidung ina na. Wabiang ahi de muidung ina na. De kom de. Upai rung kamang, mai mo list dem tung pura bona ini dengan. No kanggidong kom, ngok list kanggidong kom, bulung katibi tung kun. Hi holo ke BLC president secretary ke dengan list ko katibi tung na. De dokom tetu, mingko list laling mayala. Ami am cross vote bitom nunam tetu, detu ai mada. Den dolung kom lumem duda. MLA puja delo, GT puja delo ngo enmang kom, ngo tu del yum ngo helamin enman. Dem tu ul kamang, yum ngo hela ennam enma dem. De ala tu ngom, MLA puja lo enman ai ke nula tu, cross voting itom lujum maida. Demi dam bing ngo nolum ai mamu idung ai. Are, ami ede lu akom tu, nol tu de alo mu elagi mada. Nolu ai ngolum yebonne, nu ai ngom ibonne. Nome tom ngolu manana, group takamam nadun, aba group ede, vote bimang ada del gai gai ila, yebo ala, ati he, padi he deke ke itonam, ngabut dem tuli emang idong. Tina bedem kom palaru em kom ngolumang, idokom, dolungan bidung ngom kom bi lagi dong. Tina dem ngo singgule ko humang idong, bane mordong ngom kal orkuman. Demin ngom idong. Tina bem kom muboting mang idong, bane mordong milo ngom kom ore lagi dong. Bane ki lagi dong, demin ngom idong. Detu niyom kamada. Jadi idokom nokom lo ami nokom doubt kan doubt aku itu nak pe. Ma idom bing nol de lukumai nana doubt kan do nokom tu ka hito tu doubt kan do ima ngui yege bola ngui de iyala tu ngo tu cross vote ima. De takam itu de mamulo. Bí doubt bím doubt dung de ke kan takam itu de lumai da kira na to ko nokom itu nak ami doubt kan do. Ma de huang nol de lukumul tu de ima eda. Tina dek ati bima iyala vote bidu am dek lega lumang. Wa ati ko pada ku emi kunam no ngolum de lu aku mulo tu. Cross vote binam bima dam tu nol kom kendu tu. Ma ji boi dokom de kondo maim ke final le bulu ke ami kire lu nama tu. Nama rua rot ke lonyi ko de lom ko de dudu de me. Nam abu de lubum langkula jabardasti langkula ati ke nom ibo tu na pe. Deke ke min taddu na. Ma family legang lumil lagi tu de, deke de tu luhun luo nama gome kumin. Ka are buluk luko de nol, are nol kom tu ngom hope lagi du da. Family luko de tu de no, family am de ludung, ami luko de nongom de ikumin tu de kom ai mada, ngono nung kom lo bagian dong kono na. De iye lagi mangi dokom. De ami de tu imem de. Ngotu cross vote binam no tati alang ngomar lirung. Hello. Oh, ngayong ko res langkula. Amir ganying kalau res wa kununa. Aye, wa pudanye ko maye ingkola. Delo. Ya ke tola tola. Ko pumun ganying wa ya. Ya, coba. Ya, abu adu koi. Ya, bajing kom kai luring mai dune. De bajing kom kai lungai moto luring mai dune. Agom lulu ma. Kolo tina. Tina bidum nala te ami tina jola tok dum kaba. Ngonyim tina bimang, bikuda mak. Hai ka de bimane, de dolung abu dem bidula, ngonyim kom him biem no de aba. Yai de upai kamang ngonyim cross vote bitom ludu da. Hai tat kia ibu nak de luko lagi mada. No, bibu tatum hala luko kamai. Dena bibu tatum tu galo na hala tok tu. Lo baga ngoi kinai. Hai ngo hala luko ye bulum. Ayai menam mata ye bulum hala lulang kom legang kamang ngororo. MLA tema ye kari kidan kamang. Buluk ke lumem du da cross vote bitom lunam henda. De bulu itom lumem malo du ta ngonyim cross vote bitom lunam ngonyim cross vote bima aye ngo aye nu kan ka. Ayai meto kam lulu da ngororo MLA me kari kidan dola. De no endo kari kidan dola. De lumai da cross vote mo bima e. Bulum kari kilang kom legang kamang bula de ai luga ye. Dek lega roro ngai MLA me enda na kari kidan. No kari kidan to kala da ai na. Ngai roro enna kari kiya. Bum lumang ko ngai. Nom dela lo hinying ke luto ne. Ami luko luko lo ima kam. Nom wa bulu tato ka cross vote bitom itlo. Deme lo ngona mungkin himan kai ngom ha ngom rum de kom cross vote bitom bulu ena ka kumada. Ade no lo ra aye endan to lur kito kala MLA dem. Bul da lu ema lu lagi mata. Aye ngo luri kiya. Ngol cross vote ima e, ngol cross vote bitom. Nai do kon tedem luga ima ide ngo MLA ma hara luga ya ya. Lu to kala no. Aye ngo roro. Enya. Tenang. Ya, bing, bing, ya. Ya, jibo me ai. Bing, nom agom ko luri ke mula na de. Oh, kaju de lo, du, na ne lo, party meeting kai. Ha, ha. De du, tola, ha. O, bing, ngo he na, hua ku pairung kamana na, ngo mine denja kikena na. De ngo, Pagan en boku em kom míídung ai. Pagan bo nana abarung kamana na. Iye bí no lanyong ko kanggur bila mai ne am de na mo. Ji bu hua ko pairung kamang situation ngol party kom pura ato de kom ato. Ile nua nana ko komai kamang. Pura adjustment irama lo la idung ai. De konno kom de puang ko de tin student leader de ke kemula kom de tena. Otaka am de lua ke idung ai. Ato rung adjust jum mai dona hua la. Bengi dokom engko ngok mime mang kamalo runa ni em no 10, 20,000 ako kom kami abu dem ngok kami kom kami ai ido. En gana nalong ko ngok kamai ido nana. Ji ngok perung kamang dem 10, 20,000 dem to ngo 5,000 along ko mo kain ko lamai. Adjustment ikorung kamai. Ji no upai akol nok dan maku lan to laga ne dem lo. Ngo pura torung engko ile nua ko mui mui ne mai wa ga. Are bengi dokom adjust alo bidi melai de wa upai rung kamana na. Dela na ko kede. Ji upai rung kamano mui ni ma ngo pura wa ga. Torung ngomang. Ile ne kurung abar adjustment ya ko mui angai mangai. Akon no no mena engko kolo kotar de ma laga di poto akon no adjustment ko ni ki ya. Mui ni ma ngo te pura training ko ko party puri te no laga ne kamang. Mui ni ma, ji mui ni ma, de lembu de mi adjustment huang atorung de ato ijum mangai ngo pura ato iye koro mui ne mai duran akon no de no manage ko la ya. Ngom te puri te ngom te gogi. Aiya. Aba, ome bojeru kidu ni ya? Kiang ke? Kiang adu na ka. Aba, atu ki guna merung aba. Ahi ko piom kumila ya. Ha. Mam bajing kolo de. Bajing kolo ko di kene ken mam. Bajing melo baga helong itu na kona. Dai. Aba guna merung. Atu kidu. Budok, budok. Ila ngo baji bu guna ko bulu ngalo ma ngo guna mam tare tu long. Ko payung kamana ko koda. Ni me kina midu, kido agam kom dumu lo kom ayu da. Apa budok budok kom pura. Ila yang ngo pura ludu na bulu na mam lulang tare tu long pura mimam he kimo tu lak. Apa ama badin ke udu da nolong kilia kom kilu hidung muda. Koma ke. Baji bulu ngo, mudo kom, mudo kamaye, manyok pula. Kamaye, ingkolok le, ngodu ma bia mulo. Kidungam kom kiar ma e. Ngodu ma bia mulo, hinam kamaye de. Kodong kom, kodong kom, he ila. Ngobu edit ko de luyen ne. Budok bulu. Anggo buyan dulu. Ya, yang kom ada ai. Ada. Oh, ngoni hina emam kom, ingko tu, memitu. Emam kom memitu la. No, nyama kidum lu kolong me, kangalin kaka, boje kidum, dem kom nolu kom loktan mang, ami long me ko talla, talla mula dem kaka, boje kidum na dem, kangalin. Boje kidum hina, pura de lang, ahi, ngoni ahi piom mun hila. Ayo nyama, ahi piom mun hila, ingko bulu, baji bulu, yonyok kelong. Election de ila nyonnam de, ora ke nyoddu dana na hom de eme. Ingko ko, de mi de delok ke, hom de nyoddaru. Bajing kolla de? Baji bulu ke na hon. Nyama ngam ke, ingko motula. Ingko kena, makena hon. Baji buk ai ha, em katoka. Nyama ngam hek hek de kimo tulang ko, mo hei la, luling iya lu. De la ngonyi huang nam, nyama he, ngo lu bom du ne, ngo du ma mulo, ingko lok la. Ngo ai du ma mulo, ka bom na ko kamaye, wa ko ngo de la he piom ne. Nyama ngam boje kidu ne ya? Beng, boje kidu, ngo la nyang ka ai gam de, ngo kiang ai de ma, du ai. Ina de me mura me medical na, kotara la, gibo kene. Aba, gibo la, elo, ingko mule, mayar dung, de, do mayam nam, dodung ine ya. De do ko mangkam ya, iyo. Bojeru kian. Ya, pahagat bala men boka da wale. Pahagat bala nam, deke ko nam menga du ne, aba ya de ko kadu na de, kamana de. Deke ko nam menga ya, ni me he kidung, iki me he yo jona lola. Gilik dong kumpaya yo ya. Gilik dong kumpaya yo ya. Ingko lo dio du ne. Mungkin mo. Nyama nga ba, bebeng ada hum duba, duba ke yang. Tidak atuk ke nyong kore dong kune ya. Durok la. Dula anggo to anyong ko, duba duba, anggo ya ko. Ako maya. Anyong ko, maya ko mana ka. Dolung kile ko, iya ngo kilu duna na muida. Amul ko dunam. ko do, ke mime kidum anyong ko mimare ko. Ari kimang, yonggong rola. Election no, yo no, yo no. Ko bara lo. Omana lo, engko mane ya. Baji bom, enboi kam lo kemane ya, pahegan kana. Baji ko enboi lo kedum ina lo. Buto kom tanma, galu galu galai itu. Baji bom, aya, baru lu, anu, lo bagat. De, adik ko de bunyi, lu bohila, engko dum na. Lu mula, au, yak la, oban ko, video da. Kiru na long. Ayo, kiki mailan. Kina, kina, kina. Pura, engko yang. Kai kama. Baji no kono daya ka koda ngom pimo sula. No daya kalu tite tema na, ngo gido ko magir ko kalamin gidune. Baji no he na ngo numa ka ngo dune. Nyama ngam he deki mo tul no, kolo kolo yo akan ni. Wag no de ila no he mo bong aktu kin. Kina hem ka do ho. Kota de ke ingko no ko, enbo lagi duna no. No me bo tungke boda. Nyama hem kana ma nyama hem boje ki dungke da. Serious duda. No ha bo, kono ki potana pahagan pem ko enbo ke lagi duda. Wa ko mo ana mabi nyama ngayo, piom meni do. No kina mem kangken himane ya. Wa me bo tungke da. Mi ang ko pem kangken ko maina no kamane ya. Nolum de la ngo lu ema mi ala lu tete no muli ngom no mo. Kina mem ko me bo tungke boda. No kono ki pahagan pem medical mo enbo lagi do. Ngabar kama edi. Aba no kakande, no election yere kolla. Ngolum jorre kolla. Idar lokko do. Deme longko kila kiki akan. Kennam kennam luma. Kennam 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 kamang. No election del ngoma ba, no kira no tat oro luya ba. Mimam hai huang no melen melen kan lumang yeda. Ngom no lukum to na hini. Election delo. Deno, engko na, no leader lokko do kahore. Koki akan na bimang. Bima ikan mangi. No, engko de me. Ngolum nyam da de. Ngoda ke mete. Engko ko hangam duduk tokli ko karo ko ngolum he kama iku ngolum mangi. No ka kom dong nyoyin nyoyin nyot hala kiam. No iye mana kiam. Kennam ya ami am lukuri la ngolum da nyot ka panga ina ina. Ngolum ana ngolum ko. No nyampo. Nok leader de henying ke nongom nyot ke leader nok ke, abaram ko alo nyama henyang potaran mo pahagan mo langka. Ngo kai nama. Ngo ko ngo haka ka bimang bulu engko. Biana no deke pin hama deke ke lu. De lu lu ke. Nom kera lel ke mulu bito. Mai do kom no ro de ilang kom leader nok ko ala nyama hem potaran mo langka. Bul bima ye ngo bulu ke koki aka bul adab berong ma ye. Ito kom leko lulangku na, luku langku na. No nong nyor raba ngo kom kaye. Angti ye. Nyampo ko langku na. Ngo luna ma luna ma ai bubun ke duko lok talang ka kon ka. Kenye ke leo leo no na ami lega re ngo ma nyot kenye ye la. Ngo an ka dong ko. Au au ka do. Nong leader her ko yong ka dong ko nong nyam nong bima. No le kam ko mungke lagi. Nyampo leader no ko na ngo ka ko ka ai na. Upai kamang buluk ke, rit koko dokom bima yang ngo, guna mam ke aka. Biar umam deke kamang, eke kamang wak, deke problem dum de ilang ngol deke atirum pamang. De ila bima yang nudung ngol. Ngutuan gana na abarai pukum kamang. Ten mamel 20,000 kolai hal kom. Biguroi ka Pasighat pengga wana na pukum kom lukla. Dem kom, bula, torung biem kom idan ma. Mabeng ngo honying nam bajing la luram tona long ami am team order la honyi pabu mai ko. Dem kalam tona honyi koros bor pito mula honyi tina boro kon pabu mai. Na de ikan mai ya baji ni no aya pa mai ikan mai pangkan ni. Tina bor kon pabu mai honyi. Le muluk kokin na. Aye de kada luti ma. Lo baga. Luti manam kamana, de ara agom lunge ma, tina bola long kon, pa bo ma, are bom de. Kinna, kinna, ine jum ba. Gila kinna bom de, luti ma kome. Na, ke na. Mo la, ami kan kama, anying are. Aba leader o, ada hanying ide. Leader de deru iye. Namo hanying ke luto. Leader ya iye namo kom. No election, election lula. Yedokom election, election dokom, election de election du iye. Pasal ala re bom delo. Yado nyot kurla. Kato ka huag he, huag he. Nyamang kito kuna, no leader, hinying ka tumlik nama kiding he, la kangadung ko. Air kom ina ka kumada. Dela, pasal ala re bom ke, lega, bom nyon la. Aniga bu ida, aniga bu iye. Kumarik de, kumarik iye. Election de huag, election komi. No ana udo yingam tanma ne mekore kede ban mam nunama. Aniga bede de lokom, deddiram nyon munia kom, duk toklip ko kai kom ane ami abu yeku. Dem mílangai no ngo hinying kom lukato. Dem no nyot gangalo ila. Ade gak ami luko luko ila. Abu na om tangli me ilai. Nuhang nyame ngala he kom kangang kuna kama. Ngo kama me he de kai. Nyampo engkola. No nyame hem en bolangka, ngo badam biya iya. Ngo nyampo agere ka do, aju bakiam mai pe. Ngo tok, ngo itok, ngo lun lunam kom kam, ngo itok ko ini. Ya mem ke ngo abadam biling ya. Engko, ngo rue tongmen ge. De tongmen ge do kom. Nombela ate takam ngo kalang kam, ngo pura ka ini ya nyame hem. Ngo ka he nyame hem ka, ngo meka jum mai da. Amere kangkeng ka ko, ngo kenden, ngo hinying ke, ngo hak ko, ngo melen mo mai da. Election, election no, leader, leader lula. Leader e kana kabiku, kabiku malong. Dehua nga ngorung kai ku, norung kai ku. Dekam ayu mi man. Nolum de la, kekera ingko de lukom. Election del kom lukato, dem hin nohin to taddan man. Dehua ngok kirung ahi ku. Bukke yere a ongko. Aye demen ngororo tokbo ya hal. Tokbo tok hayum ke he, ingkom ate garek ingkom e. Nyampo kom, ingat hima, nyampo rokom tokbo dan na. Ingkom e, he aba, ingko nyumang, kina hubo jedung. Iyam, tokbo, tokbo, tokbo bola, ingat hima e. Hamem dem ngo, tok oye ko. Nyamang kata meliha, ngo tok oye ko, ingko. Aye nyampo no nye, rokom tokbo tok ai. Ingko e melo, ngo rue pumen ge. Idom hium jene tene e, ingko tolong, dungga tolong, nyampo. Paheran belo, dari kotar belo, tokbo pidan tolong. Ai ngo engko, ager kamang em ngo na tokbo ingin. Bím ngo engko me, baji me lududan mangi. Ai, de engko to, no, tokbo to. Ha, ha, ai. Dane kina manyong kai gam dunia. Engko ai to de, kina ma. Kai, rumal, kelang ko. Holo ai ye. Ano rumal kat kumal kai. Ma, ma to ngahi ko, ai. Kaju. Ma ngahi ko. Ai, de, holo no yubian, ma ala ai kon, kai alang ko tu. Nang ke to kulang ngahi ko. Magbo bajing a. Magbo bajing. Oi. Are, no me ai. Ma enmang mayum gímang lo dartu la pura amir genyingi ko lo bai. En kamang. De, nani apel bulu. Nani apel lang. Ane hiro gen keng mudo. Ngo yum mirung iko lo en kamang. Kal ager ko ya no. Tem doba amdan em na langa do. Nari poi tem doba amdan bulu. Oh. Doba amdan dudung ye. Ai, du o ya, ya. Ai, dul dung ya, lab ya. Dul dung ya. Ina igo de. Oh. Ager ka kumang idam ligam dung ya nyong kare hena. Oh, ai. Delo ba gari ko ingun dak ko ai. Ingun dak ko. I are khem nam ima ta do amai long. Ita lo ba gai tungkulong ai idam ngos buri eru lagi eru lagi to ai. Da ido. Da magbo bajing ana politics am kaka liye na. Ana lo. Tait ke ye ko dania. Kangki ane kom pura danger gikena dek. Ye nama mane kom pura yubo yubo lutu bom dung ai. Dela anyong ko lo baga kom igam ke. De aro kom. Abu lu ko lo gemen ge mai tola yang kom idom. Abu lu ko de hari dorung kom. Abu nge lunam dem kom kom tadde milok mai de nana. Hari jiti dak aho muna mango ato kama dong ai. Politics delo, election delo na. Jiti alang ko ngoluk ke o ande. Panna de panyar ye. Mire me mai karo karo rem dug ya, rem dug ya iro. Ngode ila mengkai aiye. Jiti de hari de ngo muti ye mang ai. Abinge huang ngom ru bodo ngode mehiru nana. Abinge ane kede karlien, ane lunamam kom lekonam tat lagi dong. Ngorung kendung ngo mehito idokom. Politics e maho kanama, ingko hol election hol kanama. O an danger mirem kena ikam noka amai. Deg lega, ingko am huak kam nokom yemil election. Politics am yemil lo. Aiye kusi kayong kai dola. Aiye bemu aiye mudom min ayana mam binam bian toka ngong mina mang ode mudu nana. Ngokom huak de muhike nana. Abing huak ka de lien ngokom de ye kum mudu. Aiye magbo bani ngo doba yak kodan ka ya. Oh, ha. Kamu ye kom kakumang. Aiye. Ai do demil ya. Ha. Kodan toka ya. Ha, aiye demil ya. Ha. Are idom akir aba ngomai dem jolen tengin holo le oto na. Ma, ngo tarti am tarti ya bidung tarti rula em medung. Ngo ingut ko. Aki dem dem idom hu lami kangkol anyong ko gojit la de au gana da bom ka lo bage. Hatal le tat aram menging kami luduk yang no luduk yang kaju. Angonam aga buta kau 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 mola memang. Ready ani ya? Apa ready do mana mana ko yo toyang dong. Sabi apa ni? Baik apa ni lu te sabi apa? Kendam kendam kamang no no election del ngoma ba lu ko no tat oru lu ya ba. No hua ga mima melen kan lu mang ya ngoma. Ngo ke kumi na na. Ada. Ready, one, two, three. Dire mo mura ga mo nam kamana. De ai de ai. Ai de. Ada. Ready, one, two, three. Dire mo mura ga mo nam kamana. Abe kum no mura ga go nam nanyi mani ya. Ida kum namu hinying ke lutara nok ye kolong ye mayem. Dire mo hinying hinying ai mai no mo kila je kum lutara ba. Jokorian. Bebeng ngo kom bajing melura malang tuna long hinying ke cross board bido dem kom. Ya.